Arfininngorneq januaarip qulingiluaani Nuup timersortarfissuani Nuummi peqatigiiffiit kajumissutsiminnik suleqatigiillutik Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu peqatigiiffiit ulluannik taasamik aaqqissuussipput. Inunnik ornigarneqarluartumik. Peqatigiiffiit assigiinngitsut takutitsillattaapput alutorineqarluartumik. Aammattaaq aaqqissuussinerup ingerlanerani toqqaasoqarpoq ukioq 2015-imi Nuup illoqarfiani peqatigiiffitsialammik. Ullormi pisut tigulaariffigillattaarlugit uani aallakaatitassiami malinnaavigissavarput. Haluukkut tamassi. Timersortarfissuarmi taamatut naapeqatigiissinnaagatsigit assorujussuaq alutorivara. Aamma aperineqarama tikilluaqqulaarsinnaasoralusi akuersivunga, kisianni soorunami naatsuaraarsuussaaq allamik aamma nuannersunik pisussaqarmat. Tassa maannarpunga ukiortaami pilluaqquniarlusi aammalu qutsaviginiarassi, tassami peqatigiiffilerineq tassaavoq aamma kulturikkut imaat nakuussutitta ilaat, aamma taanna iluatinnaqimmat assorujussuaq taassuma attatsiinnarnissaa pingaartuusoraara, aamma ilissi tamatuma kulturikkut pingaarutillip nukiup attatiinnarnissaanut suleqataanissinnut qujanarujussuaq. Kisianni attassiinnanngilasi aamma nutaaliorpusi, ualeq manna nittarsaassinersi nutaaliornerummat assorujussuaq alutoraassi. Aamma oqaatigerusuppara naggataatigut ilissi tassaavusi Nuup illoqarfiata najorlugu nuannernerulersitseqataasut annertoorujussuarmik, taamaattumik qutsavissaraatsigit, ullumikkullu aamma ukiortaami taanna apuukkusuppara. Taava ilissi aamma angisuumik isumalluutaavusi ullut 56-it qaangiuppata Nuummi inuppassuit 2000 sinnillit tikilluaqqusussaagatsigit Arctic Winter Gamesilu ammarlugu illoqarfipput pikialaartinneqassooq sapaatip akunnersua. Taamaammat aamma neriuppunga Arctic Winter Games imaat inuttai ornilaarlugit aamma suli nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussanik atorfissaqartitsigatta kaammattuutigissavara allatsikkiartoqqullusi, aamma peqatigiiffinni allani ilissi aqutsillusi ingerlatitsisuususi kaammattorsinnaasuugussigit, ilaasortasi, ikinngutisi, eqqarlisi, aammalu suleqatisi, taava 1700 tungaanut immaqa angummassinnaassuugut erininanngitsukkut. Sivitsorsaaniannginnama qamanngavik qujanarujussuaq ilisseqarmat, qujanarujussuaq qasujaallusi piumassuseqarluarlusilu suligassi, imaallaat inuit assigiimmik soqutigisaqartut naapeqatigiinnissaannut periarfissiisarpusi. Taava peqatigiiffilerisut pattaanniartigit, pattaappatsigit. Peqatigiiffiit ulloqarnerat ukiut arlallit kingumut tassa aallartisarnikuuvoq, tassa Nuuk immikkuullarissuugami peqatigiiffeqarnerup tungaatigut peqatigiiffiit 100 tungaanut amerlassuseqaramik, kisianni tamarmik peqataaneq ajorput, taamaattoq kajumissutsiminnik nammineq peqataarusullutik nalunaartut taakkua aaqqissuusseqataallutik ulloq pilersaarusiorlugu ilusilersortarpaat. Annertusiartorpoq, peqatigiiffilerineq assorujussuaq ineriartorpoq. Peqatigiiffiit nutaat, timersuutit nutaat, sammisassat nutaat, tamakkua takkussuupput. Taamaammat Kommuneqarfik Sermersooq ineriartorneq taanna malitsigalugu aamma suliniuteqarpugut assigiinngitsunik. Nittartagaqarnerup tungaatigut, taavalu Kiamissutsimik sulisut illuat, Frivilliges Husi ammaqqammerparput, taavalu assigiinngitsunik peqatigiiffilerinerup iluani pikkorissaanerit aamma ingerlanniartussaavugut. Tassa siullermik oqaatigilaassavara ima kinguaariinni arlaqalersunik massakkut peqatigiiffilerineq isumaqarpunga uagut kulturitsinni ilaalluinnartoq aamma nakooqutitta ilagigaat. Taamaattumik peqatigiiffilerisut assorujussuaq uagut pitsaasumik aamma ima tunuliaqutserusuttarpagut, qujassutissarpassuaqaratta peqatigiiffilerisut namminneq kajumissutsiminnik suliaqartarput inuit assigiimmik soqutigisaqartut naapisinnissaannut periarfissiillutik taamaalilluni aamma Nuummi sorpassuartigut pikialaartitsisarlutik, uagut aamma nunaqqatigiit qaninnerulersittarluta taamaattumik nuannaarlunga maaniippunga aammalu illit oqarnittut massakkut nutaaliorlutik nittarsaassipput peqatigiiffimminnik allatuulaaq peqatigiiffiit 30 tungaanut uagut ima kommunit allaffianni sulisorisagut qanittuararsuarmik suleqatigalugit manna pilersaarusiornikuuaat peqatigiiffiit kissaataat aamma malillugu. Taamaammat nutaaliortoqarmat aamma uanga nuannaaqaanga. Tassa ima Arctic Winter Gamesimi sulisut aamma maaniipput aammalu kajumissaaripput namminneq kajumissutsiminnik suleqataarusuttut qaa allatsikkiartoritsi inuit 200 tungaanut suli atorfissaqartikkatsigit. Suu taavalu peqatigiiffilerisut tassaapput aamma tunuliaqutarparpassuaqartartut neriuppunga aamma ilaasortaminnut ima suleqatiminnut allanullu kajumissaariumaartut naammatsittariaqaratta Arctic Winter Games nuannersumik aamma takutitsiffiginiassammat Nuummiuninngaanniit. Ullumikkullu maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi Arctic Winter Gamesimi sinnerlugu maaneeqataavugut nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussanik allatsitsisaqattaarluta tassa katersilluta. Nuannertorujussuuvoq, inuit qiimasut akornanniilluni taavalu peqatigiiffiit assigiinngitsorpassuit akornanniilluni nuannertorujussuuvoq. Una qaammat januar 31 tungaanut nammineq kajumissutsimik ikiuuttussanik tassa nalunaarfissaq kingulliummat. Una qaammat assigiinngitsunik piffinni katersisaqattaarujoorpugut. Tassa angusarissaartorujussuuvugut inuit atsiullattaarput nammineq kajumissutsiminnik ikiuukkusuttutik. Taavalu aamma straffeattestit, børneattestit aasassagut aamma taakkuninnga atsiullattaarput siornatigut nalunaareernikut. Tassa ikiuuttussat tamarmik assigiinngitsut amigaatigaagut, assersuutigalugu aamma meeqqat atuarfianni ineqartussaagamik taakku peqataasussat, tassani paarsisussat, tassa sikkerhedsvagtit amigaatigaagut, ikiueqqaarnermut aamma ikiuussinnaasut amigaatigaagut, timersortarfinni timersuutinik assigiinngitsunik ingerlatsitseqataallutik aamma taakku amigaatigaagut, taavalu nerisarfissaanni qassimi ikiuuttussat aamma amigaatigalutigit. Tassa kikkut tamarmik pisariaqartippagut ikiuussinnaasut. Tamarmillu suliassaqartikkumaarpagut. Tassa isumalluartorujussuuvugut, tassa januar 31 uiata tungaanut nalunaartoqarsinnaavoq. Tassa Volunteer Centeriliarluni immaqaluunniit nittartakkatsigut aamma iserluni nalunaartoqarsinnaavoq. Tassa versuit pingasut AWG2016.gl-imut iserlusi allatsissinnaavusi. Tassa Angaju oqarneratut 2015 peqatigiiffitsialammik nersornaasiissuugut. Som Angaju siger, så skal vi udnævne og kåre årets forening 2015. Peqatigiiffitsialak 2015, årets forening 2015 er tassaavoq Peqatigiiffik Forening Inngertartut. Naatsunnguamik tunngavilersuutaa atualaassavara. Peqatigiiffik Inngertartut peqatigiiffiuvoq kalaallit nipilersoriaasitoqaannik qilaatersorluni inngertarnermik qitinnermilu siuarsaasoq piujuartinneqarnissaanillu ingerlatitseqqittoqarnissaanillu sulissutiginnittoq. Soorlu inuppassuarnit ilisimaneqartoq qilaatersorluni inngertarneq kitaani tammarluinnangajassimavoq. Kisiannili Avanersuarmi Ammassaliullu eqqaani suli pigineqartoq. Peqatigiiffimmit nunap immikkoortua tamaat ataatsimoortinneqarpoq aamma nunatsinnit tamarmit qilaatersorluni inngerneq katerisitsisarpoq ilinniartitsisarlunilu. Tamanna nunatsinni kulturikkut kinaassutsitta ilagivaa pingaarutilerujussuaq. Inngertartut peqatigiiffiat pilluaritsi. Qujanarujussuaq Kommuneqarfik Sermersuumut. Peqatigiiffik Inngertartut nutaaraavugut maani ukiup aappassaanut maannamut ingerlavugut. Taamaattoq tunngavilersuutit oqaasertai taakkua paasillugit qutsavigaagut toqqaasimasut innersuussuteqartullu. Qujassutitullu inngerutinnguamik atuilaassaagut. Siullermik assut tupannartupilussuuvoq taamatut toqqagaanerput peqatigiiffitsialattut. Kisianni nalunerunanngilaq ukiut kingullerni suliniutit amerlalaartut ingerlanneqarnikuugamik peqatigiiffitsinninngaanniit. Taava nuannertupilussuuvoq, tulluusimaarnarpoq. Sutigut tamatigut aamma uani Arctic Winter Gamesimi peqataasussaagatta. Taava sunut tamanut iluaqutissaasussaassaaq. Soorlu massakkut maani Godthåbhallimi saqqummiussavugut peqatigiiffik pillugu. Taava ilimagaara sunniuteqaruloorsinnaassasoq. Taava peqatigiiffitsialamik tunngatillugu oktoberimi peqatigiiffiit kajumissaarpagut peqatigiiffitsialammik innersuussaqaqqullugit. Taava taanna aallaavigalugu, innersuussaqarnerat aallaavigalugu peqatigiiffitsialammik Kommuneqarfik Sermersuaq toqqaavoq. Tulluusimaarpunga aamma isumaqarpunga toqqaasimasut ima toqqaalluarsimasut ukua pimoorussisorujussuugamik uanga aamma nammineq isumaqarpunga inuttut aammalu borgmesteritut inngertarnerup suli siuarsaavigineqartariaqartoq. Ila ilisimaneqarpormi kristumiussutsit eqqunneqarneratigut inerteqqutaasimasoq. Taava kitaani tammavissimagaluarpoq. Massakkut uummarissaqqinneqarnera isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartoq aamma issittormioqatigiinnitta tassuuna aamma eqeersarneqarmat nuannaaqaanga. Tassannga aallarpunga kamassavillunga. Kingorna suna takujumagiinnarlugit. Kangerlussuaq ujakkariaallariga. Umianuku pulammiunuku uku. Asulumi uku atinnut ammarmiunuku. Takileriallarikka illuukka pingasut. Kamikka kapissimasut toqqortarimmigaat. Tassannga aallarpunga kamassavillunga. Assakka kakkakkaartertigitarlugit. Tassa timersoqatigiiffiit eqqaassanngikkaanni oqarnittut kajumissutsimik sulisut illuat pilersipparput. Peqatigiiffiit allaffissornerat oqilisaarfiginiarlugu ataatsimiiffissaqarnissaat pinerullugu taava allaffeqarnissaat, allaffimmi sukujuutitik sumiiffissaqartinnissaat, computerimik allaffissorlutik suliaqarsinnaanissaat printerilutillu allallu tamaasa. Taakkua saniatigut ataatsimiittarfinnik peqareerpugut. Taavalu immaqa kingullertut peqatigiiffinnut ukiumut aningaasarpassuarnik tapiissuteqartarpugut, taava tassuuna suli ineriartortitsineq ataavartumik ingerlapparput. Taanna ingerlatiinnissavarput. Yes, Inatsisartut eqqartoreerpaat, Minik Johansen, Kiap, unammillerusuppaa, aajuna paarivara ajugaaffigigaanni Minik Johansen, eqqorneqarsinnaasoq gavekort 2000 koruunimik nalilik, ittunitsimut. Kina unammillerusuppa? Qaqiinnassapput. Aajuna unammillerpoq Meeraq Zeeb. Nillialaarniartik, giv lidt lyd til den første omgang. Minik Johansen aamma Meeraq Zeeb unammisussanngorput, aajuku dommereraagut, aamma Nanoq Poulseniminngaanneersut. Ajugaasoq gavekortinnattussaavoq, imaluunniit Minik ajugaaffigaanni gavekortinnissinnaapput. Tassa oqaatigisinnaavarput ikusitik akisuusamiitsiinnavittussaavaat, kivikkaanni ikusertik akiserminngaanniit advarselinnassapput. Man får advarsel, hvis man løfter albuen op fra puden to gange. Anden advarsel giver udvisning. Første hånd, det er venstre hånd. Lav lyd, det bliver lov til. Minik Johansen, ersattaaniarsiuk. Unammillertaalu Meeraq Zeeb, massakkut talerpik, nu er det højre hånd. Tassanilu ajugaaffiginngitsoorpaa, ersattaaniarsiuk Meeraq Zeeb. Ersattaappaat.